Шупашкар вула ҫак ятпа Пӗтӗм Раҫҫейри библиотека кунне паллӑ турӗҫ. Уява халалласа тӗрлӗ ӗҫ-пуҫ иртрӗ. Хулара пурӑнакансем кӗнеке вулаҫҫӗ. Ҫамрӑксене библиотекӑсене мӗнпе явӑҫтараҫҫӗ? Елена Дмитриева корреспондент каласа кӑтартать. Уявӑн чи илемлӗ те кӑсӑклӑ саманчӗсенчен пӗри флешмоб пулчӗ. Хулари тӗрлӗ лаптӑкра студентсемпе вӗренекенсем кӗнекесемпе ташласа хула ҫыннисене савӑнтарчӗҫ. Ҫапла майпа библиотекӑпа туслӑ пулнине ҫирӗплетрӗҫ, ытларах кӗнеке вулама хистерӗҫ. Акцире эп хаваслах килтӗм. Мана питӗ килӗшет. Эпӗ питӗ кӗнеке вулама юрататӑп. Сӑмах май, шкулта вӗренекенсем валли вулавӑшсенче тӑтӑшах конкурссемпе викторинӑсем ирттереҫҫӗ, ҫамрӑксене тӗрлӗ кӑсӑклӑ ӗҫе явӑҫтараҫҫӗ. Кунта кӗнеке тусӗсем хӑйсен пултарулӑхӗпе ӑсталӑхне кӑтартма пултараҫҫӗ. Сӑмахран, каникул вӑхӑтӗнче ачасем валли Ҫеҫпӗл библиотекинче ҫуллахи лагерь ӗҫлӗ. Ытларах пирӗнпе библиотекӑра юмахсем, калавсем, интереслӗ вӑйӑсем ирттереҫҫӗ. Ачасем хаваспах хутшӑнаҫҫӗ. Ҫакӑн пек акцисем кирлӗ, мӗншӗн тесессӗн библиотекӑна ачасем час-часах ҫӳреме хӑнӑхаҫҫӗ. Чӑваш Енре уява халалласа библиотекӑсенче уҫӑ алӑк кунӗсем, паллӑ ҫыравҫӑсемпе тӗлпулусем иртрӗҫ. Пӗтӗм Раҫҫейри библиотека кунне халалласа Шупашкарта та акци иртрӗ Чупакан кӗнеке. Шӑпах кӑҫал пирӗн хула 550 ҫул тултарать. Ҫавӑнпа та библиотекӑра ӗҫлекенсем хулара пурӑнакансем валли парнесем хатӗрленӗ. Пӗтӗмпе 550 кӗнеке вӗсене чи хастаррисене кӑна парӗҫ. Шупашкара миҫемӗш ҫулта никӗсленӗ хулари чи пуян купцасем мӗн ятлӑ пулнӑ? Нарспи поэма авторӗ кам? Хула ҫыннисем хӑйсен пӗлӗвне хаваспах тӗрӗслерӗҫ. Тӗрӗс хуравшӑн кашнине кӗнеке. Хальхи вӑхӑтра вулавӑшсенче ир пуҫласа каҫчен ӗҫ вӗрет. Ҫамрӑк специалистсем ҫӗнӗлле ӗҫлеме тӑрӑшаҫҫӗ. Вулакан пирӗн патне кӗнеке илме ҫеҫ мар, вӑл тӗрлӗ-тӗрлӗ мероприятисене хутшӑнма килет. Вӗсене валли пӗр тӗрлӗрен конкурссем ирттеретпӗр, мастер-классем. Пирӗн библиотека Владимир Петров ертсе пыракан концертный духовой оркестрпа тачӑ ҫыхӑнса ӗҫлетпӗр ӗнтӗ. Кашни уйӑхрах вулакан ҫак вӗсен ирттерекен концерта килсе кӑмӑла ҫӗклеме пултарать. Унсӑр пуҫне этнофестиваль ирттеретпӗр нумаях та пулмасть. Анне мана кӗнеке вуласа пар ятлӑ фестиваль иртрӗ. Паян интернетра тем тӗрлӗ электронлӑ кӗнекепе журнал, кирлӗ информаци тупма май пур пулин те чӑн кӗнеке нихӑҫан та хӑйӗн пӗлтерӗшне ҫухатмӗ, палӑртаҫҫӗ акцие йӗркелекенсем. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Елена Дмитриева, Екатерина Янгалакова.